Changes von Ilse de Lange. Es geht relativ simpel los, nämlich mit einem Triple Step diagonal vorwärts. 1 und 2, das Ganze mit links. 3 und 4. Dann haben wir zweimal eine halbgedrehte Step Turn über 5, 6, 7, 8. Ja, das Ganze nochmal gezeigt. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Wir machen weiter mit dem rechten Fuß mit einem Step-Touch diagonal, manche kennen es auch unter K-Step, mit schräg vor, tap, schräg rück und schräg rück, tap, schräg vor mit Skaff, weil da kommt eine Vierteldrehung mit rein. Ja? Von vorne bis dahin gezeigt, ein triple step, step turn, step touch, step, Skaff. Eine Grapevine hinten ran, Grapevine nach rechts, eine Grapevine nach links, Grapevine nach links. Und jetzt ist eine Mischung aus V-Schritt und Coaster-Step, nämlich ein V-Schritt, Coaster-Step, V-Schritt, Coaster-Step. Dann schaut das Ganze von vorne bis dahin so aus. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und dann geht's von vorne los. Wir haben einen Restart bei Wand Nummer 3.
nach dem zweiten Achter. Erstes Mal, zweites Mal, drehen und drehen. Step Touch, Step Touch, Step Touch. Restart. 1 und 2, 3 und 4. Dann haben wir einen kleinen Tap. Und zwar in Wand Nummer 5. Hopp. Was macht mein Computer hier? Ah, geht wieder. Einen kleinen Tap in Wand Nummer 5. Nämlich einen V-Schritt hinten ran. Wir machen also die Cradlebeine nach rechts, die Cradlebeine nach links. Dann machen wir V-Schritt, Coaster Step, V-Schritt, Coaster Step. Und dann kommen vier Schläge Tech mit V, Schritt 3, 4. Ja, und in der neunten Wand haben wir auch eine kleine Veränderung. Wir lassen den letzten Achter weg und setzen auch diesen Tech hinten ran. Wir tanzen also dann nur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Und dann geht's direkt von vorne los. Viel Spaß beim Tanzen! Hello and welcome to my new beginner dance. It's called Changes. The music is from Ilse de Lange and the song is also called Changes. It's a very easy beginner dance. So, not for absolute beginners, but the students after, I think, 3 or 4 months, they are good to do it. So we start with the right foot triple step diagonal forward on 1 and 2. Follow my left foot, 3 and 4. We do a half turned step turn with the right foot 2 times. So it's 5, 6, 7, 8. We follow by a diagonal step touch forward. 1, 2, go back. 3, 4, the same backboard. 5, 6, 7 and do a scuff with the quarter turn on 8. So till here the first 2 8 counts are 1 and 2, 3 and 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The next part is very easy, you just follow with a grapevine to right, a grapevine to left, 5, 6, 7, 8. You do a combination of a V-step and a coaster step, so the first 2 steps are a V-step, V-step, and a coaster step. Let's do that again with left foot, 5, 6, 7, and 8. Yes, so you have the whole dance in combination with a 1 and 2, 3 and 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, great, right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, and 8. After wall 3, you have a restart after the second 8 counts. So you do 1 and 2, 3 and 4, 5, 6, 7, 8. Step touch, no turn, and restart. 1 and 2, 3 and 4. After the 5th wall, you add a little tech of a normal V-step. So the last steps are V-step, coaster step, V-step, coaster step, and the V-step, V-step, 3, 4, and then you start with the main dance again. And in wall 9, you end after the grapevine and add the tech. So you just do a grapevine to right, a grapevine to left, and a V-step, and then you start with the triple step. That are all you have to know for Changes. Thank you for dancing. See you soon.